Welcome to Mike Calamus's podcast, uncensored version of the Voice of America for Estonians, directly from Washington, D.C. Tervitused siit Ameerikamaalt Washington, D.C.st. Meil on järjekordne saade siis Ameerika hääl, mida me pole pikka aega teinud, aga seekord teeme jälle niisuguste tõsisemate uudiste najal, teeme sellise kokkuvõtte. Et interneti lingi abil on meil siin Lembit Silla, tervitused. Tervist. Ja Mark Valdmaa, kes on kuskil seal polaarjoone taga talvitumas. Et loodame, et külm ära ei võta teda. Aga alustame siis esimesena sellest, et mis on kõige kõvem ja kõige suurem uudis nüüd viimastel päevadel, on see, kuidas siis Zelenski impeerium hakkab kokku varisema. Siin oli siis Briti ajaleht Spectator, mis on niisugune Briti eliidi ajaleht, kus nad siis põhimõtteliselt saab teada, mis poliitilised suunad jooksevad. Seal avaldati siis ajakirjas teade, et on siis Zelenski nüüd ristiisa Timur on kinni võetud ja seal on siis erinevad petuskeemid avaldatud, et alustame äkki Lembituga. Lembit äkki räägid täpsemalt, mis seal toimus? Ma ei tea, kas ma nüüd päris seal, et kust otsast alustada, ma vaatan pigem nagu seda asja nagu selle koha pealt, et mind nagu ongi huvitanud terve selle aja, kui see protsess üldse siin on käinud ja toiminud, kõik see Ukraina sõda ja kuidas sa ei või, et sa pead valima ühe kindla narratiivi, ühe kindla poole, mida sa üldse ütled ja mida sa ei ütle. Ja nüüd ma nagu näen, et ma näen nagu seda, et sõda on läbi, see on fakt, sõda on läbi ja praegu pigistatakse absoluutselt igasugune viimanegi kui tilk välja veel sellest, et mis nagu saab. Ja see on nagu kõige parem näide sellest, et mismoodi sõdu nüüd tänapäeval lõpetatakse. Lihtsalt sinna lähtutaksegi nüüd jälle lõpuks vana Rooma õigusest. Sa oled nii kaua kasulik enda varguste ja selliste korruptsiooniga, kuni see on süsteemile kasulik. Ja kui sellest kasu enam ei tule, nagu praegu on, kõik on tüdinud sellest sõjast, kõik on, inimesed juba näevad läbi, et see asi ei ole absoluutselt loogiline, normaalne, meeletud summad raha, mis on sinna alla pumbatud, mis ei vasta üldse absoluutselt sellele, mis sa sealt nagu vastu saad ja siis on nagu kõige huvitavam on see, et need inimesed, kes nagu hakkasid rääkima sellest varem kui meie, või me oleme ka rääkinud sellest kogu aeg, aga kes hakkasid tooma nagu fakte välja, et põhimõtteliselt terve maailm räägib sellest, et see on lihtsalt räige rahapesuskeem. Ja need sõjad ei kao mitte kuhugi. See kõik hakkas pihta esimese maailmasõjaga, vaadata, et see tõi 100 miljardit sisse. Ja nüüd see ongi läinud. Esimene, teine maailmasõda, külm sõda, Palestiina, Ukraina esimene, teine faas. Ja nüüd ongi järg jõudmas juba sinna, millest meie meedias ei räägita niikuinii kindlasti sõnagi. On Venezuela ja Ameerika vaheline asi. Aga praegu ongi nagu kõige huvitavam asi see, et mis nüüd hakkabki nagu juhtuma, et siin on olnud öeldud, et nüüd tuleb võtta ära selline sõnakasutus Venemaa suunal nagu agressor annekteerimine, et neid sõnu enam kasutada ei või. Ja see näitabki nagu päris hästi seda, et ja ise ka, kus see sõda hakkas, ma olin ka ise täpselt see, et ei saanud magada, mõtlesid üle, reageerisid kõigile nendele uudistele. Ja siis nüüd, kui sa oled nagu süübind ja näinud, et mitte midagi sisulist tegelikult meie ministrid ei ütle. Me lihtsalt võtame raha ja saadame ära ja siis sealt teeme tagasi maksed ja niimoodi see käib, see jada. Ja nüüd ma tahangi nagu näha, et mismoodi see, kuidas see kõik lõppeb. Mismoodi nüüd hakkavad need meie ministrid, meie poliitikud, kõik need tugevad Slava Ukraini toetajad ja mismoodi nad nüüd hakkavad inimestele uuesti otsa vaatama, kui kogu see pettus välja tuleb. Näiteks mina ei suuda ühelegi poliitikule enam otsa vaadata sellise näoga, et jah, et sa oled autoriteet, ma pean sest lugu pidama. Ei, kindel ei. Et ma tahan nagu näha, mul on nii palju küsimusi selle kohta,
aga mind kõige rohkemgi just, mis on nende poliitikute nägu, kui Soome pool praegu täna armutult annab Zelenski korruptsioonile tuld, kõik lehed, mõned kindlasti on ka ikkagi ajavad seda enda seda viimast agendat, täpselt nagu Hanno Pevkur on teinud siin täna või eile, kuna ta selle avalduse tegi, et paneme veel mingid miljonid minema, saad aru, ümberringi naaberriigid räägivad juba korruptsioonist, seda on räägitud juba ammu, 1,5 aastat tagasi, kuhu need rahad kõik lähevad, see on meeletud summad. Ja siis meil on nagu autistid või sellised mingid nagu vaimselt haiged inimesed, kes ei suuda sellest narratiivist lahti lasta. Ei julge nagu hakata võtma vastutust. Ja siis me veel räägime, et anname veel, kas nad tõesti peavad inimesi, mitte lollideks, vaid debiilikuteks, inimene ei ole, ta näeb juba ta on selle juba ammu läbi näinud, mis asi on ja mis asi see sõda on. Ja üks, mis kõige olulisem asi on, keegi ei räägi nendest inimestest, kes on seal hakklihamaasinas elu kaotanud. Seal, kui ma lugesin seda statistikaid ja numbreid, et sõdurite kaotusi hakatakse lugema alles kuskilt 1000. 1000, see on nii meeletu summa, kui paarsada sureb, täiesti ükskõik. Et ma lähen käima, mul läheb seest kuumaks, kui ma nagu mõtlen selle peale ja ma nüüd tahangi nagu näha, et mis nüüd edasi saab. Kui pingsalt nad enda seda agendat veel ikkagi ajavad, et ei, me peame ikkagi võitma ja kaitsema, see on täielik bullshit. Ma ei saa enam siin selle koha peal sõnu tagasi hoida, sest see on täielik vale asi. Siia juurde ma natukene lisan seda, et kui tuli teada sellest, et Lehtme pani pihta siis Slava Ukraini rahad ja Eesti ajakirjandus väitis, et Ukraina pool ei taha koostööd teha, siis minul enda tuttav töötas sel ajal siis selles samas NABUs, NABU siis kontoris ehk siis selle korruptsiooni vastu võitlemise ametis ja ta siis nende juht väitis e-mailis, et Eesti ei ole mitte midagi, mitte mingisugust taotlust teinud, mitte mingisuguseid järelpärimisi teinud. Nii et see kõik mätsiti kinni Eestis sees. See jutt, et sealt Ukraina ei taha koostööd teha, see on BS. Et see sama NABU oli ju, kes nüüd läks siis Zelenski vastu võitlema, tema on rahastatud väljaspoolt Ukrainat, ta ei saa Ukraina käest raha, vaid ta saab vastavalt siis Euroopa Liidu ja USA poolt raha. Nii et sinna need jooned viivad ja siis selle saame teada. Ja muidugi, mis oli, Zelenski tahtis paar nädalat tagasi ära keelata selle sama NABU, selle sama korruptsiooni vastu võitlemise ameti, ju ta teadis juba, et midagi on tulemas siin tema vastu, et õnneks ei läinud läbi. Muidugi üks asi veel, mis tuletab meelde, kui USA andis meeletult abi, siis kes oli, kui te teate, FTX oli siis krüptobörs, kes tegi siis meeletu pettused, oli ka demokraatide kõige suurem toetaja, andis sinna $100 miljonit. Ja kes oli siis kõige suurem investor sinna, oli Ukraina riik. Ja mille pärast oli see, et see oli nõutud siis USA Ukraina lepinguga, et Ukraina investeeriks sinna. Vähemalt alguses oli jutt $1 miljardist, aga lõpuks siis ei tea mitu miljardit sinna alla siis Ukraina pani ja loomulikult läks niimoodi see pankrot, et sealt mitte sentigi enam kuskilt võtta polnud. Ja tuli välja, et see oli kõik otsast lõpuni pettus tehtud, eks ole samamoodi edasi-tagasi kõik. Jällegi üks suur probleem on see, mis minu jaoks on, kui see sõda lõpeb, kes need võlad kinni maksab? Jälle see vaene Ukraina maksumaksja või on siis äkki Eesti maksab need kõik kinni? Või siis mis sellest saab, et me teame kõige suurem maavalduste omaja praegusel hetkel Ukrainas on juba BlackRock, juba praegult. Nii et need vaesed kohalikud ukrainlased saavad kõige rohkem vastu pükse. Ja nii nagu on siin juba paar aastat räägitud, et Ukraina alad lähevad niikuinii jagamisele, tuleb Poola mõjusväär, tuleb
Rumeenia mõjusfäär ja tuleb Ungari mõjusfäär ja siis idaosa jääb siis venelastele. Nii et need asjad on juba ammu kuskilt välja mängitud ja see vaen ukrainlane saab tegelikult kõige rohkem vastu pükse. Aga ma annan siit edasi Margile, et anna omapoolsed kommentaarid, mis sina arvad, mis seal toimub ja mis toimuma hakkab? Kõigepealt seda, et mida ma arvan, et mis seal toimub ja nüüd kes maksab need sõjakulud kinni, siis üks asi, mis on päris selge, Eesti on nüüd võtnud maksimaalse laenu, taodelnud Euroopa Liidust, kuidas seda iganes nimetada, on maksimaalse laenu sellest, mis on räägitud, ei ole ma saanud kontrollida, aga 4,5 miljardit on see, mis on jutuks olnud läbi riikliku ajakirjanduse, ju ta siis vastab tõele. 4,5 miljardit on ainult laenu osa. Tegelikult ju riigieelarvest läheb teist sama palju see, mis on riigisaladusega kaetud ja mida viiakse siis Ukrainal abistamise egiidi all kuskile mittetulundusühingutesse läbi offshore firmade ja jagatakse ilusti sõbralikult ära rahaandja poole peal. Mis on nende laenude tagatis olnud? See ei ole nüüd esimene laen, see on esimene kõige suurem laen. Aga viimaste 3-4, nüüd juba peaaegu 4 aasta jooksul on neid laene võetud järjest ja on võetud maksimummahus. Ja mis on nende laenude tagatis? Laenude tagatiseks on Eestis konkreetselt tööjõud läbi riikliku maksupoliitika. Inimeste tööjõud panditakse pikaajalise laenu tagatiseks, niimoodi nagu tehti koroona ajal. Nüüd ka Eesti maksab seda kasumit kinni ja me teame, et Atlandi nõukogu inimesed teenisid koroona esimesel aastal seal 400% puhas kasumit investeeringute pealt, mille kaudu nad seda laenu andsid ja läbi pankade said ka siis kindlasti veel mingisuguseid lisatulusid. Aga see mind ei huvita, mind huvitab just see pool, et Eesti on üks pisikene mudel, mida me saame mõõta ja kõik Euroopa impeeriumi liikmes vasallriigid on täpselt samas situatsioonis, välja arvatud Ungari, Poola, need, kes on endale loonud erisuse ja kes on pinnuks silmas Euroopa Liidule, kes proovivad ausa poliitikaga asja ajada. See on nüüd üks pool, et Eesti võtab laenu ja pandib enda orja tööjõu, suhtub inimestesse, tööealistesse inimestesse, keda statistiliselt on umbes 695 000, nendest 142 000 on riigiteenistuses, nendest siis valitsuse liikmete osa moodustab kuskil 29-30 000, ülejäänud on õpetajad, politseinikud, sõjaväelased, kuidas neid iganes nimetada, riigiteenistujad. Ja selle laenu tagatiseks on siis see järgi jäänud, 142 000 võtame, paneme juurde veel 120 000 töötut ja välismaal elavat Eesti maksu healist inimest, kes ei ole Eesti maksuresidendid ja siis järgi jäänud osa inimesi. Nende tööjõud on panditud nende laenude taha tagatiseks, mida jagavad tegelikult käputäis perekondi omavahel läbi varifirmade. See on nüüd Eesti poolt üks asi, aga see on ainult üks niisugune mudel, mis Eesti puhul on võimalik jälgida ja konkreetselt tuvastada. Nii teevad ka kõik teised riigid. Nüüd teine pool, kui Joe Biden oli Ameerika Ühendriikide president, siis ta rääkis sellest, et Ukraina toetuseks kaitsetööstust pannakse täiemahuliselt, siis on see populaarne sõna eesti keeles, täiemahuliselt pannakse tööle ja see tähendab seda, et kui ei teki Ameerika Ühendriikide relvade tarnevajadusi sõja abi andmiseks, siis sellisel juhul nad peavad enda Ameerika Ühendriikide maksumaksja kulul kinni maksma kaitsetööstuse ettevõtetele järgneva lepingu peatumisest alates järgneva 2 rahandusaasta nii kasumi kui jooksvate kulude katte.
et see ei ole päris niimoodi, et me käivitame ühe tööstuse, ühel päeval öeldakse, et kuule, et ei ole väga vaja. Ja siis pannakse seisma ja need inimesed lähevad koju tagasi, jäävad tööta ja hakkavad kuskil silla all elama. Niimoodi ei ole. Ja seda Joe Biden ütles. Aga kui palju ta käivitas ja kui palju ta ei käivitanud, seda täpselt ei tea. Aga kui Donald Trump sai presidendiks, siis ta kohe võttis selle sama terminoloogia ette ja hakkas seda käsitlema selle kujul, et keegi peab selle kinni maksma. Mitte Ameerika Ühendriikide kodanikud ei pea seda kinni maksma, vaid selle peavad kinni maksma need, kes on sõjast huvitatud osapooled. Teatavasti oli siis Suurbritannia üks, kes oli sõjast huvitatud osapooltest number 1 ja teine oli Euroopa Liit koos oma eesistuva tippdiplomaadi Kaja Kallasega. Ja Suurbritannia on päris selge, et kuna sõdasid ei ole olnud ja suured investeeringud on merelaevandusse tehtud, sõjalaevandusse ja see on praegu pankrotis, kui räägime rahvamajanduses käibel olevast naelsterlingist, siis võime rääkida seda, et 98% on kaetud võlakohustusega. See tähendab, et 2 naelsterlingit. Inimese taskus on 1 naelsterling, mille hind on 2 naelsterlingit. Ühte poolt maksab ta intressidega võlga tagasi ja teise poole eest koos kohaliku riigi maksudega ostab endale leiba, saia ja piima. Täpselt sama asi käib Eestis, aga Eestis on see protsent umbes 24-26%, nii palju kui Statistikaameti lehelt saan analüüsida. Ja Euroopa Liidus kõikides liikmesriikides on täpselt sama seis. See ongi nüüd see pestud raha osa, mis fiskaalpoliitiliselt tekitab inflatsiooni. Inflatsiooni saab tekitada mitut erinevat moodi. Põhimajandusmudelid on 8, aga meil kehtib Euroopa impeeriumis 1 mudel. Ja nüüd see sama sõjakulude kinni maksmine. Suurbritannia on praegu huvitatud pool sellepärast, et kui Euroopa impeeriumi liikmed maksavad, pandivad oma tööjõu ja maksavad tagasi seda nii nagu Ameerika Ühendriikidelegi püssikuule ostetakse Euroopa Liidu laenude kaudu Ameerika Ühendriikide relvatöösturitelt. Ja selle nimeks on siis Ukraina abistamine, mida loomulikult ei ole vaja ega ei olegi tegelikult. Mingil määral ta tõenäoliselt on, aga see on väga väikese kuluga osa. See on lihtsalt selleks, et varjata ära tegelik olukord. Ja kui niisugust seda skeemi vaatan, siis see skeem on majanduslikult kui mina oleksin raha omanik, siis ma ütleksin, et see on väga hea skeem, sellepärast see on jätkusuutlik skeem. Ainukene asi, mis sellele mõrale sisse on see olukord, kui nüüd reaalselt Ukrainas sõda ära lõpeb, sõja põhjus kaob ära. Ja see sama, mis Maik ennem ütles, et Ukraina jagamise plaan on, ma olen ka seda kaarti näinud juba paar kuud tagasi, siis tegelikult see plaan ei ole niisugune, et keegi võttis paberi ja pliiatsi ja joonistas selle kaarti. Need on eelkokkulepped. Need kokkulepped on riikide vahel sõlmitud diplomaatilisel teel ja Euroopa impeeriumi peadiplomaat ehk välisminister Kaja Kallas ei ole diplomaat, ta ei tunne diplomaatia etiketti ja normatiive ja ei ole seda ilmselt kunagi õppinud ja ei ole huvi tundnud selle vastu. Aga liikmesriigid oma vahel on tegelikult need kokkulepped sõlminud. Ja need on sellised päästvad eelkokkulepped, kui palju on, kes kellele maksab kontributsiooni, kas tehakse niimoodi, nagu loodi ÜRO teise maailmasõja kulude korvamiseks ühtlaselt, kusjuures selle organisatsiooni kulude korvamise organisatsiooni promootor, algataja liige oli Hiina. Sellest ei räägi keegi, räägitakse, et hiinlased on pilusilmaga ja kommunistid. Aga tegelikult ei ole. Hiinlased on väga targad ja toredad inimesed, mul on nendega olnud päris palju isiklikku kokkupuuteid. Ja nüüd selle kontributsiooni maksmine hetkel Euroopa impeeriumi poolt, kus meie istume, on selgelt inimeste, varade ja tööjõu pantimise arvelt. Tööjõu ressursi pikaajaline pantimine, mis tähendab seda, et hakatakse vastu võtma riiklike maksude, maksevõlgade
pärandamist. Te näete seda järgmisel aastal, et veel praegu pukis istuv valitsus hakkab Eestis tegema pärandiseadust sellisel kujul, ükskõik milleks seda nimetatakse. Aga selleks, et mitme põlvkonna peale edasi pärandada riikliku võlgade, ehk siis läbi maksuameti seda kogutakse, selle tagasimakset, aga sellega makstakse tagasi mitte ainult võlgasid, vaid nurga taga valitsuse liikmete vahel jagatavat raha ka. Ja need rahad ei ole mitte 10 miljonites tohutu suured summad, vaid need on miljardites. Mina olen Statistikaameti lehelt võtnud kokku ja ma sain koos selle viimase laenuga kokku, et 4 aasta jooksul on tegelikult kaitsekulutuste peale läinud umbes täpselt 24 miljardit. Ma tahaks, ja räägitakse kogu aeg mingit udujuttu. Meil on kaitsetööstuspargi loomine, see on ülimalt tähtis ja kallis, sest kohe Putin tuleb ja hakkab meid tulistama ja tapma ja Ukrainat on vaja aidata ja Ukraina abi, et kui siin läks 450 miljonit aastas, aga kuhu läks 4,5 miljardit? Kuhu läks 3,8 miljardit, mille kaitsevõimekuste tootmisel puudus? Katteraha, mis on välja maksumaksja kuludel laenuna võetud rahad ja maksudena kogutud rahad. Ja millel Eesti Pangas, kes peaks raha kasutamist kontrollima, tal muud funktsiooni ei ole. Ta on umbes niisugune, et ta paneb kaarti, vaatab kohvipaksu pealt, ennustab, tegeleb ennustamisega. Nad on muidugi eksperdid kõik seal. Nad on erinevate alade eksperdid. Nii nagu Igor Mang. Igor Mang on tark mees. Tema teeb õige nime all, ta on aus. Ta ütleb, mida ta teeb. Vaatab kuud ja räägib, mis sinu tulevik on. Kui sa räägid, annad talle rohkem raha, siis ta räägib sulle parema tulevikku. Tõstab inimese optimismi, annab talle toonust ja positiivset mõtlemist, aga Eesti riik seda ei tee. Et Eesti Pank vaatab ainult kuivikuna ja kes on statistikat kunagi koolis õppinud, siis teavad väga hästi, et statistiliselt saab analüüsida ühel ja teisel ja kolmandal, neljandal erineval meetodil asju välja tuua ja omavahel võrrelda. Aga tehakse vale statistika analüüse, need, mis kajastatakse hoopis teistmoodi samal ajal. Statistika ei tähenda mitte midagi, need numbrid ei tähenda midagi, kui ei ole näidatud metoodikat. Nii et mina olen niisugune metoodiline individualist oma olemuselt. Ja kui minule näidatakse mingeid numbreid ja võrdluseid, aga ei ole näidatud meetodit, lähteandmeid, kategoorilisi lähteandmeid ja meetodid, kuidas neid andmeid töödetakse, siis need numbrid minu jaoks ei ütle ausalt üldse mitte midagi. Siis nad ongi lihtsalt üks üldkulu numbrite summa, mida ma võin siis rahva kohustuste peale lahti jagada ja kui ma 24 miljardit proovin siis saada, et mis on need võimekused, mida on toodetud, siis ma ei näe midagi muud, kui ma näen ainult, et riigisaladuse all on Hiinast tellitud droone. Üks minu sõber on droonide maale tooja ja tellija Eestis, kes seda äri alustas paarkümmend aastat tagasi, nime ei taha öelda. Endine sportlane on niisugune tuntud inimene, võib talle haiget teha, aga tema kaudu siis tellitakse neid kaitsevõimekusi. Ja niisugused droonid, mis poes on nagu tippdroonid, mis ka midagi kannavad, sellist, mis maksavad 6-7 tuhat. Tema maksab nende eest ikkagi, kui ta Amazonist tellib, tema maksab ikkagi kuskil 600-700 eurot, aga ta tahab ise ka ju elada. Ja need on keskmised väljakujunenud turuhinnad. Ja selle koha pealt ma olen äärmiselt kriitiline need võlad ja mida panditakse, nüüd kui võtan kokku kogu selle pika jutu, et Euroopa Liit on rahaliselt sõltuvusse läinud sellest koos Suurbritanniaga, et nad saavad isikliku tulu teenimise eesmärgi inimeste pantimise, orjarahva pantimise arvelt Ameerika Ühendriikidest osta kalli rahaga odavaid relvi ja näidata, et nad toetavad ühiselt Ukrainat. Tegelikult suurem osa sellest rahast, lõviosa lendab hundikurku, läheb nende omavahelisele jagamisele. Ja mingi osa loomulikult paetakse vana relvastusega, mis niikuinii tuleks maha kanda
ja relvade kasutamisel alati sõjanduses on ka see, et alati kasutatakse eelkokkuleppeid selles, mis tasemel relvadega omavahel sõditakse. See on alati olnud viimase 100 aasta jooksul. Mis tasemel relvad, välja arvatud esimene ja teine maailmasõda. Maailmasõdade puhul ei ole seda. Aga kui on vallutussõjad niimoodi, mida nimetatakse siis rahuvalveoperatsioonideks, et saada kätte kulda, muld, metalli, olgu ta siis Kongost, Ugandast, Ruandast, siis ju kõigepealt provotseeritakse kohalik konflikt, siis minnakse rahuvalvevägedega, rahuvalvevägesid ÜRO nii öelda ei ole, kuigi mul on teistmoodi fakte. 2016 maikuuses näiteks Iisraeli-Liibanoni piiri peal, kus ma ise olin. Ja Liibanoni poole pealt ÜRO väed ründasid meie kasarmut kuni hommikuni. Ja pärast ma ise võtsin inimestel, kes olid pikali kukkunud seal valged kiivrid peas UN otsa ees. Võtsin neid silte kaelast ära ja viisin siis ÜRO kontorisse, et näidata ära, et teie need läbi turvafirmade võetud rahuvalvajad, mida nad tegid. Ja niimoodi sellise mustade mängudega siis praegu ühtepidi makstakse kontributsiooni Ameerika Ühendriikidele, kes on tegelikult teinud suured kulutused oma rahva arvelt, miks pärast nad peaksid seda tegema. Üks promootor selle sõja jätkamiseks Ukrainas on Suurbritannia, kuna ta merelaevastik ja naesternik on pankrotis. Ja kolmas pankrotiriik on siis Euroopa impeerium, nimeta siis Euroopa Liiduks või Euroopa ühenduseks, kuidas seda iganes nimetada. Ja mina ei ole sellega nõus, et eestlased peavad seda kontributsiooni maksma, sellepärast et me oleme võtnud vastu ukrainlasi, me oleme neid toetanud nii palju, kui me suudame. Me oleme proovinud anda noortele haridust ja me oleme proovinud anda enda maal neile ka tööd. Ja nende hulgas on tublisid häid inimesi, on tarku lapsi, on kõike. Aga see ei tähenda seda, et me tervet seda suurt riiki peaksime hakkama oma kuludel ülal pidama. Eestis on eestlasi alla 1 miljoni, umbes 850 000. Ukrainas ukrainlasi on umbes 48 miljonit, kellest muidugi suur osa on nüüd jalga lastud. Euroopa impeeriumi vägivalla eest tegelikult on põgenenud nad Saksamaale, Poolasse, kuhu iganes, kuhu nad pääsevad. Samamoodi ka Eestisse. Ja nendest inimestest mul on kahju, sellepärast, et need inimesed on samasugused ohvrid kui meie, keda lihtsalt orjastatakse selleks, et maksta tagasi suure rahvamassiga, maksta jooksvat tagasi väheste inimeste isiklikud tulubaasid, mis on tehtud rahva pantimisega laenude arvelt. Ja kõikidele laenudele siis nii nagu Eestis, nii ka Euroopa Liidus pannakse alati see riigisaladus märge juurde, nii et neid ei saa siis järgmise 74 aasta jooksul uurida. Ja nii need inimesed elavad enda ühekordset elu, tõenäoliselt kanditakse need rahad välja. Üks asi tuli praegu äkki meelde ja proovin lühidalt teha. Kevadel said kokku Ameerika Ühendriikide president Donald Trump, kes sõitis siis Londonisse ja said kokku Suurbritannia välisministriga ja seal oli ka kodanik Zelenskõi kohal ja veel mingisugused muud tegelased, aga nagu oli meedias kuulda, siis Kaja Kallas oli seal ukse taga, teda tuppa ei kutsutud, sellepärast et tal ei ole midagi öelda ja ta ei oska keelt ka. Inglise keelt ta rääkida ei oska, aga Ameerika Ühendriikide president ja Suurbritannia peaminister nad oskavad omavahel inglise keeles rääkida ja siis Zelenskõi oli seal ka niisugune nokk maas ja proovis raha küsida ja tekkis selline diskussioon, mis kogemata mingi ajakirjaniku kaudu, kes seal koha pealt tohtis olla. See ei olnud pressikonverents, aga kes tohtis olla pealtkuulaja, lekkis prantsuse keeles, igatahes Euroopas ta oli ja pärast ta korjati ära ajakiri ja seal tuli niisugune naljakas asi välja, et Zelenskõi küsis, et kas ta saaks relva abi, siis oli küsimus vist 8 miljonist naersterlingist Suurbritannia peaministri käest. Ja vastuseks sai selle, et miks te meie juures, sul on oma mittetulundusühing, kus arvel on palju suurem summa raha, miks sa seda ei kasuta, see on ju tulnud abi korras. Kus see raha tuli?
kust tuli selline raha sellisele vennale, kes on 4 aastat olnud president, 4-5 aastat olnud president, kes saab 20 000 grivnat, on tema kuupalk ja tema välislähetused ja toit ja riided siis makstakse kinni, noh. Kus kohast ta kogus endale niisuguse paarkümmend miljonit naersterlingit enda mittetulundusühingu arvele Londonisse. Ja Briti peaminister küsis, et kui meie anname poole ja Ameerika Ühendriigid toetavad mingi osaga, Donald Trump oli seal siis, kui Ameerika Ühendriigid toetavad mingi osaga ja meie anname sellest rahast poole, kas sa ise omalt poolt paned pool juurde. Nüüd see sama Timur Ukrainas oli siis teine selle mittetulundusühingu osanik, kuna mittetulundusühing peab kuuluma vähemalt 2 inimesele. Võt, minu jaoks küsimus ja loomulikult Zelenskõi nokk maas, ma nägin seda telepildist, aga pärast tuli siis prantsuskeeles ajalehest tuli reportaaž, mis korjati ära ja siis Zelenskõi ütles, et loomulikult 50% me maksame omalt poolt sellele juurde. Äkki oli mehel raha, tuli 8 miljonit küsima, tuli välja, et vaja oleks 20 miljonit, aga poole pealt sa ise maksma. Kus sa raha võtad? Võta enda arvelt. Kust raha tuli enda arvel? Ei tea. Ja siis mul on üks niisugune aiglane hobi viimase paari aasta jooksul, et ma vaatan Statistikaametist ja riigi infoportaalidest konkreetsete inimeste palkasid, tippliidrite palkasid, peaministrid, kaitseministrid ja kõik muud. Vaatan nende palkasid ja vaatan selle sama perioodi sees. Summeerin nad kokku, sest söök, jook ja riided ju neile tehakse välja ja transport. See palk jääb puhtalt järgi. Ja siis vaatan varifirmade kaudu, kus nad on ostnud endale minu pärast Floridasse, Palm Beachile või kuskile Taimaale, kus ma olen nii vana inimene, ma olen praktiliselt 60 aastane, et mul on hästi palju sõpru mööda maailma laiali, elavad eri kohtades. Ja minu lapsepõlve koolikaaslased ja sõbrad, naabrid. Ja siis informatsiooni saan ma selle kaudu, et kui keegi on jälle asutanud seal koha peal välismaalane firma, kes juhuslikult on Eestis hetkel, üks tippminister on asutanud firma ja see firma ehitab mõnesaja $100,000 Palm Beachile näiteks mõnesaja $100,000, $600,000 pisikese suvila. Ja selle inimese 10 aasta palk on umbes siis sama suur kui ametlik palk, kui see, mis ta 2-aastase teenistuslepinguga on endale lisaks sellele ehitanud, et ehitab Viimsis ja ehitab Lõuna-Eestis ja ehitab erinevatesse kohtadesse endale erinevate varifirmade nimele asjakesi põgenemistee. Nii, ma siit natukene kommenteerin seda, mida sa just rääkisid. Kusjuures siin samas, see oli just paar kuud tagasi, üks tuttav eestlane saatis mulle pildid, mida ta tegi Floridas ühes hästi kallis niisuguses asulas. Oli seal siis öeldud, et just oli ostnud üks eestlane endale, üks kõrge Eesti riigi tegelane oli ostnud endale suvila, mis oli vist müüdud 8 miljoni USA dollariga, umbes sinna kanti. Ja saatis ka pilte, sest et ta sõitis sealt mööda paadiga ja seal oli Eesti lipp üles tõmmatud ja nagu ma aru sain, seal sees käis samal ajal mingisugune pidu. Kas teab, kas see on õige, aga kui ma vaatasin neid pabereid, siin on avalik info, see, kes kuskil ostnud on, siis jällegi see oli just ütleme, 3 kuud tagasi see ostutehing tekkinud ja ostja taha oli siis märgitud üks firma jällegi, niisugune riiulifirma. Nii see jälgede petmine käib ja nii ta on. Kaja Kallasest rääkides, et ma tean täpselt, mille pärast Kaja Kallasega siis ei tahetud kohtuda, sellepärast, et
me suhtleme siin päris tihedalt tema Donald Trumpi nõunikega. Põhiline asi ei olnud mitte see, et inglise keel, sest et näiteks siin Ameerikas on see, et on täiesti tavaline, kui tullakse oma tõlgiga või tõlk on siit koha pealt võetud, kes siis tõlgib, see ei ole mitte mingi probleem. Probleem oli selles, et Donald Trump ütles, tema ei kohtu nendega, kellel ei ole mandaati, rahva mandaati. Ja ta küsis seda, et mis mandaat tal on. Tal ei ole, kes teda valinud on? Mitte keegi ei ole. Mis tema taga on? Mitte midagi ei ole. Ja ta ütles, et ta ei näe mitte mingit põhjust siis kohtu temal. Kui keegi arvab, et siin Ameerikas ei teata ja Donald Trumpi administratsioon ei tea, mis Eestis toimub, noh, see on selles mõttes me oleme hoolt kandnud siin viimased 3 aastat, andnud raporte edasi nii Trumpi nõunikele kui Trumpi juristidele, mis seal Eestis toimub. Ja ka kui Roman Pitko tuleb Eestis, seda teab täpselt, mis seal toimunud on. Ja noh, nüüd ongi niimoodi, et me tegime siin raporti viimaste kohaliku omavalitsuse valimiste kohta. See raport on välja trükitud, see läheb esitlusele Budapestis järgmine nädal. Ja see sama läheb edasi ka siis Donald Trumpi administratsioonile, kõikidele suurtematele siis think tankidele ehk siis organisatsioonidele, kes aitavad, ütleme, Donald Trumpi. Süsteem on natukene teine, sest et nad tohutult on nõunike ja niisuguse eraldi MTÜ-si, kes aitavad välja selgitada siis vastavate riikide probleeme ja tõdesid ja noh, nagu me nüüd viimased valimised nägime, siis noh, iga aasta edasi meie valimised lähevad aina rohkem absurdi poole. Ja muidugi no, Lembit, Silla ja Mark Valdma ka aitasid mul kokku panna, sest et väga paljud hüppasid alt ära, ei julgenud oma arvamust avaldada, kuigi ennem olid kokkulepped. Ja noh, niimoodi me tegime seda nii hästi, kui oskasime ja ka ütleme, kui siin olen saatnud nii Poola presidendile, nii Orbanile selle sama, siis nende nõunikud on ütelnud, et see on väga hea info ja nad annavad edasi selle kindlasti ka meediale. Kaja Kallasest ja muidugi Tsahknast Ameerikas on tulnud tõeliselt kangelased, halvas mõttes. Ja väga suur kahju on selles, et Eesti on nüüd langenud tsukside staatusesse, kelle kohta siis tehakse siin nalju igasuguseid. Ja noh, viimased meemid on just selle kohta, kuidas nüüd Tsahkna ERR-is väitis, et Hiina peab lõpetama Venemaaga suhtlemise ära, kui tahab Eestiga häid suhteid hoida. Ja need levivad siin, need saadetakse mulle ja see käib USA valitsuse tasemel. Kaja Kallase, ütleme, nii kui ta suu lahti teeb, nii tuleb siin kohe need meemid lahti, ja siis ürita neile rääkida, et eestlane ei ole selline, et noh, meil on palju mõistlikke inimesi ka, kes oskavad nagu normaalset juttu ka rääkida, aga noh, kahjuks on see, et üle maailma Eesti saab kuulsaks ja on saanud kuulsaks kui tšuksid. Ja see meenutab seda anekdooti, kus see tšuksi ütles, et oma pojale, et vaata Jumala eest, et hoia eestlastel silm peal, et nad välja ei sureks. Ja küsimus oli, et siis poeg küsis, miks? See ütleb, aga siis meie oleme kõige rumalam rahvas. Noh, kahjuks see asi niimoodi on. Aga Lembit, sinu käest küsin, et sinu arvamust, et Eestis Kaja Kallast, Tsahkna, kõik see, mis Eestis toimub, ma saan aru, et 1/4 Eesti eelarvest on laenuraha. Kui sina oma pere peaksid niimoodi, et sa iga aasta pead 1/4 juurde laenama, siis sa oleks ju paari aastaga pankrotis. Aga mis tulevik on Eestile? Kusjuures sellele ei oskagi nagu absoluutselt sellist konkreetset vastust anda. Aga noh. Ma eelkõige küsin sinu arvamust. Sa ei pea panema siia linke, kus on see faktikontroll või asjad, vaid see on konkreetselt sinu enda arvamus, mis on Eestis toimumas praegu, mis on Eesti tulevik, kui see asi nii edasi läheb. Fakt on see, et kui see asi läheb seniselt edasi ja absoluutselt mitte ükski inimene valitsuses ega opositsioonis ei võta absoluutselt mitte mingisugust vastutust enda selle kehva töö eest või põhimõtteliselt ei ole siin nagu absoluutselt mingit kehva tööd, ei ole tööd tehtudki, et saaks nimetada seda kehvaks tööks. Kõik on tegelenud ainult sellega,
kuidas jääda ise süsteemi, sest ma näen juba seda suhtumist, mismoodi räägitakse, et rahvast, te olete lollakad, te ei saa midagi aru, me ei pea üldse teiega arvestama, et nüüd vaadatakse rahvale ülevalt alla, räägitakse rahvale vastu, ei võeta rahva poolt ja minu arvamus on see, et kui see asi samamoodi jätkub ja samad inimesed nüüd hakkavad tegema nägu, et jah, et võib-olla eksisime, et teeme nüüd uuesti selle sama asja, aga teistmoodi veits, maksukoormus tõuseb veelgi. Ja üks asi, mis ma panin kõige rohkem mind ei häirima selle asja juures see, kui toodi välja selle maksude ja kõige selle, kus toodi see petitsioon välja sinna Jürgen Ligi lauale. See naerdi välja, sellega ei tegeletudki. See lihtsalt summutati ära mingite teiste narratiividega ja siis nüüd eile või kuna ma siin, mingi päev siin oli, ma loen, et mis mõttes, et alandame hasartmängude maksuna. Et me toidu ja kõik jätame kõrvale, ja kui nüüd kõikide nende uudiste valguses vaadata, et mis meid ees ootab ja mis saab ja kui need inimesed jäävad samamoodi seda asja juhtima või siis mitte juhtima, vaid lihtsalt on nende sooja koha peal ja me pärandame edasi kõik need laenud ja jäämegi pullisteks orjadeks, siis selle juures on üks muidugi pluss on see, et hakkab jälle tööturg hakkab jälle elavnema. Aga nii kaua, see on minu peas see, mis see ma näen selle koha pealt, et mis nüüd juhtuma hakkab. See on kaootiline. See on täielik fiasko, mis nüüd tuleb. Sest see raha, mis on mängu pandud, kõik inimesed, need, kes on seda laenanud, andnud välja, maksnud, kõik seda hakatakse tahtma tagasi. Ja selleks tulebki teha absoluutselt maksimaalselt kõik, et kõik need inimesed, kes on alates COVID aastast muutnud seadust, teinud Eesti põhiseadusest absoluutselt, keeranud selle rulli, teinud, suitsetanud selle ära paberossi, see Eesti põhiseadus ei ole enam absoluutselt see, millisena ta loodi ja mis see põhiseadus üldse olema peaks. Et lihtsalt peame veel rohkem kannatama, et veel rohkem pingutama ja ainukene, kes pingutab, ongi rahvas. Mitte ükski poliitik, mitte keegi. Sest praegu konkreetselt nii-öelda valitud valitsuse juhid ja poliitikud, nad reaalselt otse-eetris ütlevad, et rahvast olete loll. Ja mind nüüd ma võin seda juba rahulikumalt võtta, aga kui ma esimest korda kuulasin seda, ma läksin seest keema täielikult. Et siin tuleb nüüd teha absoluutselt kõik selleks, et need inimesed, kes on alates sellest COVID-i perioodist kuni tänase päevani, nad peavad hakkama kandma vastutust. Kogu selle, ma pean valima siin nüüd ilusaid sõnu, kogu selle jama eest, mis on kokku keeratud siia. Ja me ei saa teha enam ja pluss meedia peab hakkama ka vastutama nüüd kogu selle jama eest ja nende uudiste eest, mis inimesi paneb ainult reageerima ja tekitab apaatsust nendes ja ükskõiksust ja viib inimesed stressi. Ja kui inimene on stressis, lüheneb ka inimese eluiga. Et mina nõuan seda vastutust. Lisaksin siia juurde selle, et Eesti on üks väärseid riike maailmas, kus avalikul sektoril puudub vastutus. Neid ei saa kriminaalselt vastutusele võtta selle eest, missuguse jamaga nad hakkama saanud, palju nad kõrvale pannud on ja ma usun selle taga need asjad ongi. Nii palju, kui jällegi minul on infot tulnud, siis minu arust Eesti valitsused, ütleme viimase, peaaegu 20 aasta jooksul on olnud väga seotud organiseeritud kuritegevusega otseses mõttes, kus on rahasi tohutult pestud. Jällegi on üks see asi, millega Eesti tuntud on tuntud kui üks rahapesu pealinnadest ja seda on pikemat aega. Kõik need kilekotid, kuidas sinna annetustena jõudsid, kõik need asjad, silmnähtavalt seal taga on olnud organiseeritud kuritegevus,
vabalt võivad olla seal lihtsalt rahapesu ja tavaliselt on selle rahapesu taga ikkagi ju narkorahad ja ütleme kõiksugu muu väga-väga must raha. Ja see ongi pannud siis selle nüüd Eesti olukorda. Sinu arvamus, nüüd kui Roman Pilko jõuab Eestisse, kas midagi muutub? Me saame seda alles siis teada, kui ta siia kohale tuleb ja millist furoori see tekitab, sest seda siin niimoodi, me ei tea, missuguseid narratiivide veskeid tööle pannakse jälle. Sest enam seda vene kaarti kasutada ei saa. See esiteks enam ei tööta, see annab nagu pigem sulle juba sellise aumärgistuse, et sul on oma seisukohta ja sa julged midagi nagu päriselt ka välja öelda ja mõelda oma peaga, mitte mida sulle nagu mida sulle ette söödetakse. Aga ma arvan, et see protsess on juba käima läinud ja kui nüüd veel tulevad sellised inimesed ka siia käima ja vaatama ja analüüsima, siis ma näen selles ikkagi tegelikult positiivset poolt. Aga seda ei saa ainult teha teatud mingid inimesed ja seda peab tegema kogu rahvas, mõistma, et kui me lõpetame vihkamise ja hakkame üksteise oma peaga mõtlema, siis me saame seda asja kuidagi nagu teistmoodi käima panna. Sest nii kaua, kuni me praegu ainult reageerime ja süüdistame ja üksteise ja ise endale otsa ei vaata, nii kaua ei muutu ka mitte midagi. Et me saame nagu, see protsess käib juba, seda enam ei pidurda mitte miski ja väga paljud inimesed on juba sellest ammu aru saanud, et siin on vaja teha koostööd ühtsena, mitte valida pooli. Jah, ma näen, et Eesti on killustatud 100 erinevaks grupiks ja see töötab nagu valitsuse või võimu poolt nagu päris hästi. Vaata nüüd need killustatud grupid tulebki ilusti kokku liita. Et panna nad nagu koostööd tegema, mitte just nimelt vihata üksteisele näpuga näidata, sest nii kaua, kui me vihkame, me oleme näinud, mis on tulnud esimesest maailmasõjast kuni tänapäevani, kõik on vihkanud üksteist. Kõik on ainult vihkanud näpuga näitanud ja siis me ei lahenda, me peame tegema ise, mina pean tegema esimesena sammu, et mõistma ja suhtuma rahuga kõige suhtes. Aga nii kui me loodame, et keegi teine, et las tema lõpetab ennem ära, nii kui ei muutu ka mitte midagi. Et see on nii lihtne ja lihtsuses ongi see tavaliselt see jõud peidusna. Jah, täiesti nõus. Aga ma annaksin sõna Margile, et Mark, mida sina arvad, kas selle nüüd Roman Pilko saabumisega muutub midagi? Et inimesed siin ütlevad, et ameerikalased ei tea, mis Eestis toimub. Silmnähtavalt see on tegelikult vale, sest et Eestis on suur Ameerika saatkond päevast päeva. Nad tegelevad ikkagi info korjamisega ja info töötlemisega, saadavad selle edasi siis vastavalt siia Washington DC-sse ja samamoodi ka meie oleme andnud oma panuse erinevate raportidega, erinevate info küsimistega. Et mis sina arvad? Kas on mingisuguseid suuremaid muutusi tulemas Roman Pilko saabumisega Eestisse? Olen täiesti kindel, et sellega tulevad päris suured muutused. Esimene asi on see, et kui Roman tuleb Eestisse, siis päris kindlasti Eesti valitsuse tippliikmed peavad temaga kohtuma, samal ajal ka varjatud liikmed, kes tegelikult teevad otsuseid, on kantslerid. Ja see on alati nii olnud, et kui Ameerika Ühendriikide saatkonda tuleb uus suursaadik, siis tegelikult tasandatakse. Ameerika Ühendriikidel on üks eelis Eesti ees, et nad on diplomaadid. Nad oskavad diplomaatilist etiketti, nad ei solva kedagi ja nad ilusti teevad selgeks enda huvide selle pagasi, millest Eesti peab koostöös lähtuma. Et seal niisuguse aukumisi, nagu Tsahknai tegi nüüd seal Hiina suunal, selliseid aukumisi seal ette ei tule ja Roman on väga usaldusväärne inimene. Teine asi on see, et tal on oma perekondlike sidemete poolest ka täielik ettekujutus sellest osast Eesti elust, millest ajakirjandus ei räägi ja mida ei peeta üldrahvalikuks. Ja ta tunneb seda sisulist poolt, ta on väga tugev jurist ja ta on väga hea läbirääkija. Ta on super diplomaat.
ta oskab viisakalt ka inetuid asju lahendada ja seda on tema elu ette näidanud. Kahjuks sa ei küsinud täpselt seda, et mis Eesti tulevik on. Nüüd minu romani tulekuga hakkab ilmselt murduma see selgroog, et praegu on võimul nende inimeste tuumik, kes kritiseerisid Donald Trumpi, kui tema võimule tuli. Ja roman on Donald Trumpi poolt valitud suursaadik. Ja on üksmeelselt kogu Donald Trumpi kabineti poolt heaks kiidetud suursaadik Eestisse ja minu meelest praegu hetkel kõige sobivam ka. Ei oskaks ühtegi paremat suursaadikut välja mõelda. Ja need inimesed on kõik väga inetult, ebadiplomaatiliselt, ebaviisakalt, ebaväärikalt kritiseerinud Donald Trumpi, kes praegu on võimul. Ja esimene asi on tõenäoliselt see, et nad peavad hakkama korrigeerima enda tegelikku tegemisi ja väljaütlemisi. Enam ei aita need igasuguste eufemismide kasutamised, vaid nad peavad sisuliselt hakkama ennast muutma, kui nad tahavad üldse kuidagi moodi edasi elada. Mis siis tegelikult juhtub? Täna on selline tore päev, mida ei tohi nüüd selle lühikese saatega ära unustada. Täna on 16. november. Ma nüüd aastaga võib-olla eksin, aga 1992. Ernst Jaakson andis Eesti kui lepingulise riigi, riikluslepingu alused koos 3 korda ümber kirjutatud konstitutsiooniga, mis ammu enam ei kehti Eesti Vabariigis praegu. Aga andis konstitutsiooni, andis riikluse lepingu avalduse ja viis ÜRO-sse sisse Eesti Vabariigi juriidilise õiguse lähtetaotluse. Seda aksepteerisid paljud riigid, nende hulgas ka Vene Föderatsioon. Ja Vene Föderatsiooni kommi anti ka, nii et Ernst Jaakson viis selle riikluslepingu seest välja Tartu rahulepingu. Tartu rahusid on 2. Aga see, mis oli siis see üks, millest palju räägitakse Eesti ajakirjanduses, üks sõlmiti Soomes ja see on eri jutt hoopis. Aga Tartu rahuleping viidi piiriprotokollide tegemise alustest välja lihtsalt sellepärast, et vältida potentsiaalset konflikti, kuna Vene pool, sellel ajal siis Nõukogude Liidu pool ütles, et me oleme nõus taastama vanad piiriprotokollid ennem seda, kui Eesti ei olnud seotud Nõukogude Liiduga, mis ongi see. Aga Tartu rahu kui sellist omaette protokolli eraldi ette ei võeta. Inet oli vaadata seda paar aastat tagasi, hakati seda jälle ajakirjanduses kajastama ja seda tegid mitte ajakirjanikena töötavad inimesed, vaid poliitikud, tipp-poliitikud Riigikogu infotunnil. Hakkasid laulma seda Tartu rahulepingut. See ei ole Eesti, on lepinguline riik, see ei ole riikluslepingu osa. See võeti välja, sellest oli jutt, see võeti välja. Ernst Jaakson oma meeskonnaga käis ja sõlmis 33 aastat tagasi Eesti Vabariigi. Kahjuks 33 aastat tagasi -1 päev lõppes Eesti Vabariik ära. Ehk seda ei alustatud. Juriidilised alused on olemas. Ja mis nüüd juhtub? Nüüd see, mis sa Lembitu käest küsisid, mis on Eesti tulevik. Ma arvan, et nüüd tekib selline kahestumine. Mitte sellepärast, et ühiskond on lõhestunud, ei ole midagi. Eestlased hoiavad kokku. Ja hoiavad kokku ka need, kes jooksevad nende pasapeetritega kaasa. Tegelikult nad tahavad ka ennast inimestena tunda ja saavad aru, et ainult raha eest, seda raha usuga kaugele ei jõua, et need asjad kukuvad kokku. Ja nüüd tulebki teha siis midagi sellist, mis tehti siis, kui riiklusleping sõlmiti Eesti tulevikus, tekib see kahestumine, see vähemus, kes praegu on võimul. Nad tõenäoliselt taanduvad ja võetakse vastutusele nende varad, olgu nad Floridas või Taimaal või Indias, kus iganes. Need varad ilmselt müüakse nende võlgade katteks, need võlad likvideeritakse. Ja Eesti Vabariigis, kui kunagi oli, mille järjepidevust taheti siis 33 aastat tagasi taastada, seda järjepidevust hoidis üks asi oli niisugune nagu Eesti riigi kinnisvara AS, see oli Eesti Panga alluvus, et minu teada oli esimese Eesti Vabariigi ajal ja nüüd ka moodustati selline kinnisvara AS.
Mart Laar oli siis peaminister ja temal oli kohustus viia läbi riigivarade inventuur. Seal on siis maavarad, kõikvõimalikud loodusvarad ja looduse ressursid, kui ka Nõukogude Liidult üle võetud energia tootmisseadmed, elektrijaamad, kütuse rafineerimistehased, toiduainetööstused, kõik see, mis töötas ideaalselt Nõukogude Liidu ajal, võeti üle. Nende endised partorgid ja direktorid said nende kinnisvarade omanikuks, kuna riiklikus aktsiaseltsis 51% Eesti NSV-s Nõukogude Liidu poolne direktor või partorg omas riiklikus aktsiaseltsis 1990, 91, 92, 51% ehk kontrollpaki omandist. Ja riiklikud ettevõtted, ei taha jälle nimesid hakata nimetama, aga ma tean, kus kohast tuli Ülemiste keskus, kus kohast kellele sai Mainor, kellele sai Tartu maantee vahe. Nad olid tegelikult minuga olid sõbralikud ja ma ei taha nende kohta midagi öelda. Hea küll, aga see tuli niimoodi, et mees tuli hommikul kell 8 tööle, sai 2000 krooni kuus palka või 2000 rubla kuus palka ja tuli hommikul tööle ja kuulparsi üks töölissööklasse minna ei tahtnud. Läks naaber kohvikusse, sellepärast raha ei olnud, eriti kõht oli tühi lõuna ajal. Ja kell 11 läks lõunale ja siis tuli tagasi ja oli äkki õnnelik. Mainoris oli 142 või 146, mitte rassi, oli aktsiaseltsid ja osaühingud. Mina olin nendega seotud 2. Ja äkki tuli peadirektor tagasi ja ütles, et on selle maja ja selle krundi ja kinnistu omanik. Et ta on hommikul tuli vaene mees tuli tööle, oli direktor. Ja kuna 51% kuulus talle, siis ta andis kõigile teada, et kui võlga ära ei maksa, et siis kui peate välja kolima, leidma endale ruumid või panema enda ettevõtte kinni. Ja nii tehti kõikidega. Ja sellepärast on see kinnisvara AS loodigi. Et see pidi tegema inventuuri ja hoidma riigivarade. See on siis rahva ühisvara, mille baasil toimub asjade tootmine, milleks üldse on õigustatud maksude kogumine. Et oleks haridus, oleks energia tootmine, mis igal inimesel läheks kalliks, kui ma hakkaksin kodus enda auto jaoks bensiini tootma ja endale elektrit keerutama siin vendaga kuskil akna taga. Ja siis, et need on niisugused ühistegevused ja nende aluseks ongi kinnisvara AS pidi tegema bilansi. Mäletan hästi, Ameerika Ühendriikidest tuli Utah'ist ja oli veel inimesi, kes tulid ja rääkisid sellest, et Mart Laarile isiklikult, et nüüd kiiresti tuleb läbi viia see inventuur, sellepärast, et see ressurss, raharessurss oli olemas. Ja kus juures selle toetus tuli ju Ameerika Ühendriikidest, kes aitasid ka Ernst Jacksonil üleüldse selle riikluslepingu lõpuks sõlmida. Oli väliseestlaste tugi, kui oli ka Ameerika Ühendriikide presidendi tugi ja riigi ja senati tugi. Ja see õnnestus. Ja mis siis edasi tuleb, tuleb selline lõhestumine, enamus rahvast jäävad siis selle poole peale, et hakkame Eesti Vabariiki tegema, sest juriidilised alused on meil juba 33 aastat olemas. Meil on väga hea konstitutsioon, meil on super inimesed, ei ole mörkuseid. Mörkuseid on sattunud lihtsalt ette otsa, keda tõstetakse ampelmannidena ajakirjanike ette. Meil on super kihtid inimesed, meie noorsugu on väga vinge mõttemaailmaga ja arenenud. Ja see suurem osa rahvast nüüd lõhestumise käigus tõenäoliselt koondub. Olgu see plaan B või plaan C, nimeta kuidas tahes, aga mitte parteilistesse organisatsioonidesse, vaid tõenäoliselt just plaan B tüüpi rahvaliikumistesse. Mis ei olegi partei, mis on rahvaliikumine ja nad koonduvad ja siis tuleks hakata üles ehitama Eesti Vabariiki, sest meil on olemas juriidilised alused. Rahvusvaheliselt ÜROs on meid tunnustatud riiklusõigus on olemas. Teised naaberriigid ja muud maailma riigid on eraldi veel avaldanud tunnustust, et me tohime nüüd riiki hakata looma. Meil jäi lihtsalt see protsess pooleli teisel päeval pärast riikluslepingu sõlmimist. Oli suur pidu
võeti natukene napsi ja unustati ära, et pidime riiki ka tegema, et nüüd leping on sõlmitud, et nüüd peaks midagi tegema hakkama. Nüüd me hakkamegi tegema ja sellepärast on Roman viimase peal inimene ja siis me teeme uuesti kinnisvara AS-i, teeme riikliku inventuuri, sealt selgub, et meil on tohutult maavarasid. Me ei esita nõudeid Kala Kallase perekonnale selle eest, et pool metsa on maha müüdud, mis on rahva ühisomad ehk siis riigimets. Ja siis, kui me teeme selle varade ümberhindamise ja bilansi ja selle inventuuriga hakkama saame, siis me anname välja oma raha selle põhiselt ja me ei ole mitte kellegile võlgu. Mitte kellegile ei ole võlgu. Positiivne programm ja olen kindel, et Roman Pikko toetab seda programmi. Igal juhul esimesel võimalusel, kui ma teda näen, ma võtan nööbist kinni kas või vägisi, tirida nurga taha kohvikusse ja ma räägin talle selle jutu ette. Ja ma olen täiesti kindel, et 100% kindel, et ta on sellega nõus. Sellepärast, et kui praegu riigiteenistusega on seotud majandus toiduahelas 145 000 inimest või 142 000 inimest ja nende taga on keskmiselt 2,5 liikmelised perekonnad, meil on pool last ja isa ja ema või 2 isa või 2 ema, ma ei tea, kuidas ma olen. Nii, ja kui me võtame sellest kokku, et 1,37 miljonist riigiteenistusega selle maksusüsteemi kaudu palga teenimise ja enda leiva teenimisega on seotud kõik vanurite ja lastega kokku koos teenistujad. Umbes 400 000 inimest, siis 1 miljon jääb järgi ja selle miljoni inimesega me teeme selle Eesti Vabariigi valmis, mis 33 aastat tagasi on vormistatud. Leping on olemas, territoorium on olemas, meil on 1 miljon super inimest, 400 000 paneme prügikasti, ei nõua nende käest mitte midagi. Minu pärast sõitku enda villadesse, elagu seal Floridas ja kannatagu, aga ärgu Eestisse enam tagasi tulgu. Me ei maksa nende võlgu, kui nad ise tahavad, maksavad ja meil on ressurssi olla rikas riik. Kui me ehitame üles uuesti põllumajanduse, meil on super noorsugu peale tulemas. Meil on kõik ressursid olemas selleks, et olla rikas riik ühe inimese lähtepunktist vaadatuna. Ja me võtame selle kasutusele, ei lase endale pähe istuda ja see on nii lihtne. Ja selleks meil on vaja selliseid mehi nagu Roman. Meil on vaja selliseid mehi, kes meid tõeliselt toetavad ja on teise riigi esindajad ja nad saavad juriidiliselt meie seisukohta kaitsta. Näidata meile näpuga, kui me teeme midagi valesti, et me ei eksiks. Kui inimene väga hoogu satub, siis ta võib ka heatahtlikult eksida ja teha valesid otsused. Ja selline mees oskab või üldse sellised inimesed oskavad nõu anda. Ja elu on nagu lill. Me saame sellega hakkama, aga me peame kõik koonduma ja rong juba laseb viret, hakkab jaamast lahkuma, nii et tegelikult meil ei ole aega enam oodata. Meil on 1-2 aastat ja siis on kõik. Kui me selle rongi laseme ära minna, siis me sinna peale enam ei saa. Aga praegu on see võimalus ja praegu on ideaalne hetk on riik taastada. Ilus number ka 33 aastat. Leping on sõlmitud 33 aastat tagasi. Aga riiki veel ei tekkinud. Nüüd teeme ära. Meil on 1 miljon inimest toetavad, 400 000 saadame kuu peale. Elon Musk viib nad kuu peale või Marsil. Tänud, Mark, et meil hakkab aeg otsa saama, et me peame arvatavasti jälle, me ütleme, paar nädala pärast võib-olla uue saate tegemast, et meil ei nii palju teemasid puudutamata täna. Aga ma annan siis viimase 5 minuti siis järje Lembitule. Muidugi energia kohta tahtsin seda ütelda, et Eesti on selles mõttes unikaalne riik, et meil on ju põlevkivi tohututes kogustes kõige rohkem, mis on võimalik Euroopas. Kõige suuremaid. Ja see tähendab seda, et meil on imeodav elekter. Kui vaadata maailma riike, kes on väga rikkad, mis on nende ühine nimetus, on odav energia. Nii et Eestil oleks täielik võimalus olla siin samas, ütleme, Põhjamaade niisugune särav täht, kes võiks teha energiamahukaid tööstuseid ja sellega saada ka rikkaks, aga jah, sellega peab kõvasti vaeva nägema, et see praegune valitsus ära läheks. Aga ma annan, Lembit, sulle viimased 5 minutit.
Ma siin jäin Margi juttu kuulama ja tõesti see rong käib ja see rong töötab, aga mis ma nagu panen nagu tähele, olen see kogu selle loo juures nagu tähele pannud, on seda, et kui see protsess nüüd tuuagi nii ilusti inimeste ette ja nii avalikult inimeste ette, siis me peaksime rääkima hästi ühest kõige olulisemast teemast, kus me ise oleme kõik osalised, tagasirändest. See on just see asi, mida on kindlasti mõned poliitikud maininud meemi tasandil ja see on ka kõik. See on ka kõik ja üks, mida ma olen nagu veel just tähele pannud, on see, et need inimesed, kes tegelikult on palju neid peresid ja neid mehi ja naisi ja poisse ja lapse, kes tahavad tagasi pöörduda. Nad on täiendanud ennast, nad on loonud ennast, aga nad ei ole löönud kunagi enda selja taga ust kinni, nad tahavad tagasi tuua. Sest ma praegu kohe, nüüd ma ei saa öelda enda lastele, et lähme nüüd Isamaalena. Et seal on kõik korras, ma valetaksin neile nagu kindlalt näkku, et me peame sellega arvestama ja me peame ka seda nagu rohkem natukene propageerima ja selgitama ja rääkima seda, et miks see on oluline. Et kui on võimalik, siis kõik inimesed, kes on läinud, mõtleks selle peale. Ei ole nüüd see, et tee homme pilet ja tule, et see kindlasti ei tööta, aga tuleb selle peale mõelda, tuleb toetada üksteist, just tuleb leida see üks selline mingigi selline koosmeel, et tuleb mõelda ühtemoodi, just nimelt nagu ma olen kogu terve selle aasta jooksul rääkinud sellest, et mitte üksteist vihata. Ja tuleb võtta absoluutselt päris tõsiselt seda olukorda, sest me oleme näinud seda tervet seda majandust ja seda poliitilist seda ebaloogiline soust, mis tuleb igalt poolt uksest aknast. Meil ei anta, rahvale ei anta absoluutselt mitte mingisugustki võimalust mõelda enda peaga, just veel eriti meie vanavanemad. Kui ma räägin praegu talle enda mõtteid nii, nagu ma praegu mõtlen ja nüüd tunnen, siis ma näen, kuidas ta tõmbub kinni, ta lihtsalt ei räägi enam edasi ja ongi kõik, sest nad lähtuvad ainult sellest manipuleerivast narratiividest, tiinest meediast ja see tuleb nagu teha, nagu selgitada, kuidagi läheneda, tekitada selline mõistev olukord inimestele, et nüüd on see aeg ja väga paljud inimesed, ma olen pannud selle aastaga tähele, tõesti nad ei reageeri, nad ei kommenteeri, nad ei like'i, nad ei tee mitte midagi, aga üks asi, mida nad väga paljud teevad, on, nad kirjutavad sulle privaatselt ja see kirjade tulv ja see laine ja need südamed ja need tänud ja need, see on, mina algul ei saanud aru, et miks, kas ma üldse olen tõesti väärt siukest nagu sellist sõnavõttu. Mina lihtsalt räägin seda, mida ma näen ja ma ei kavatse sellest vabandada. Et väga paljud inimesed on siiskigi ikkagi meiega sama meelt, et midagi tuleb teha. Meie peame lihtsalt leidma nüüd andma neile selle väljundi, et sõnastada see, mida nad ei ole osanud ise sõnadesse veel niimoodi ritta panna. Et me ei hakka kedagi kompromiteerima, me ei lähtu samast, me ei hakka samamoodi tegema, see roti kuningas, see sureb ise, ta sööb ennast ise ära, sest need rotid on juba sõna otseses mõttes sabapidi pundis ja meie peame lihtsalt andma rahvale niidid, et natukene tõmmata seda ja need rotid söövad ise ära. Nad on nii hullust pinges ja siin hakkabki olukord lahenema, kus väga paljud inimesed, kes on kogu selle asjaga seotud, kogu selle pornoga, jah, see ei ole mitte midagi muud, kui see on lihtsalt porno, on seotud ja nad tahaks sellest välja tulla. Nad hea meelega tuleks. Ma olen rääkinud väga paljude õpetajatega, väga paljude endiste poliitikutega ja nende ükskõik see on, et meil ei ole kedagi, kes tuleks või näitaks või annaks suuna. Ja muidugi üks asi, mida peab selgitama, on see, et me ei tee midagi ära. Me peame tegema seda kõik koos ära. Me peame andma kõik ühise panuse ja kui sa mõtled, et mis minasugune väike inimene, mis mina ikka, kõige parem, mis sa teha saad, lõpeta selline mõtlemine ära. Sa oled üks kõige olulisem asi, et sa muudad enda mõttemustrit. Iga inimene saab anda enda panuse.
inimestel tuleb jääda iseendaks, mõistvaks, heatahtlikuks ja mitte tekitama vihast elustiili või harjumust. Nii, aga tänud sulle, et ma teen siit niisuguse väikse ettepaneku, et me võiksime detsembrikuus teha järgmise saate. Loodan, et on teil aega selle jaoks. Loodetavasti Mark tuleb tagasi Polaaria tagant, tuleb see sinna, kus on internetilevi, kus põhjapõdrad ei ahista. Et aga tänud teile ja nägemist. Ilusat õhtut. Nägemist.